Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi tak Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shillong. Ki dekat jangka New Trap Integrated Territorial Organization ni ka hitu. Kila syabat haki pulet mentak step kat bakidang temu ban let sengap ya kajinya tai po kayeng dorbar thawan ke jela. U presiden ka hitu ba don bok dekhar ula penpau ka jing sngol lengo. Bagi pulet kila bat ya ki wat hadin bagi layo dak pas bandrung hapo assembly. Sarkar dolap! Sarkar dolap! Sarkar dolap! Sarkar dolap! Minum pendam! Hopperstone selan! Minum pendam! Hopperstone selan! Minum pendam! Hopperstone selan! Minum pendam! Penrat sama! Let's go! Bapak, kan tadi orikan rangi don ke pas kon pot. Jangan. Don purti pas ke don. Yang kata Gladi lo. Kapas ruai. Siap bandung. This is a kind of insult. This is a kind of insult. This is clearly show that this is ruling by one man, Mr. Konrad Sangma. What's the point of giving a pass and instead you don't allow us to go inside? This is against the law. It's a kind of insult. It's a kind of insult to us. So this is not fair. So it's a kind of protest from organization. This is the thing. Konrad Sangma, let's have a look at here. To each one of our members. It's a kind of insult. Why didn't you allow us to go inside? Why are you giving us a pass? Kajingle kajong pisya. Ki badan nakabor, badan ki an. Pis pumbon kami gini ki officer haba bila ay kapas, day ban ay be. So nakaliang kajongi yung New Trap Integrated Territorial Organization. Gila apply kapas, ban ngap ya kata ka session henrei. Gila paus hang ni kala paus ay. Bahkan ke sarkar, both ruling and opposition they are nonsense. Both they are corrupted. We need a new form of the government in our country and in our state itself. Nila iba, kini kelun dan mau ngadang mud ke at least ke opposition kinyarap, kitu kinyarap ndrek. Ngimio ndrek apply di kapas. Kipendi ba ke assembly kada ke jongki, ni ke kubor ke kerwa bengi pha iki. Mentah bila kang ini, la syai pen kang, la sisi pen kang, kisi pet kai. La dangila banwan hadu hang ni, gila banwan na pe ni wan krumi yang jongki. Si pembet, be prepared and we are ready, and we will show each of you, Mr. ABC, the real democracy. Mesti amade ulun, we shong tu, we shong ski, sa lon sa bed. Both the ruling and opposition. Na memi kelapa mud, mesti abhaba mi nonane. Memiran hak mensyang hari ini. Justice for Bakchin number 1, give us IOA immediately. Kerana yang IOA kepada kedulir jong kajat bendria kejongi, kebangi lah iate sarkar India. Ke over ke age limit kejong kena samlar kebangi duk jam tak tahu kemban se bagi kila haban perkat kila thai kemalai kejongki. Dari bisa di ban perkat ha. Isu kebangi lah dari ban kebalangi lah debris ngala deb. I have bisa kempat menteri kamot kawairu. Kabordar isyur pipensa. Mentah pila hikai yangi pa ong ba. Ya dakaan pemiyu saya petkai. Mentah pi ai yangi gitu sulayan kabordar. Coba ki badan license begitu yang pendekap. Saya petkai penyelek umna. License for good license. If you don't know, you need the law. Yangi dik pula nang lah start. Kita ngumut penyelek komedi bat ni. We will show you. Kasuloi bukan ai ban siap beriu. Kalau ai ban siap berat. License ai ban siap beriu. License ai siap beriu. Ini saya pendekam. Iya roh pendai tarik. Iya roh pendai tarik. Aduh mentang mendan report. Ini pas ni. Ini pas mentang. Ini pas tarik. Ini pas. Sama tu ini pas. Ini kan tu ipai ba wan namanya pan pas yo mentai yo. Ka sambeli kepada jongi kayeng kepada jongi. Tang pembeli mentai air